Kogoś drży i ciągle w okno patrzy. Co ci, piesku? Czemu warczysz? Zaśnijcie, prosi Nana, do dzieci tresowana, bo gdy rodziców na niańkę nie stać, kupują dzieciom pieska. Niańczyłam was do zmroku, od złych ustrzegłam kroków, lecz psim instynktem wyraźnie czuję, że coś się tu szykuje. Przywlokła tu swój kocyk, lecz w przedpokoju na rozkaz pana warować musi Nana. Choć będę spać za drzwiami, nie bójcie się, kochani, bo gdyby ktoś was tej nocy napadł, przybiegnę na dwóch łapach. Coś mignęło. Gdzie? Za oknem. Ach, zląkłem się okropnie. Ej, plecie cię byle nie spać. Czego się pod kołdrą bać? No cicho, cicho, chodźmy, piesku. Gaszę lampkę, pora spać. Już zasypiam. Ja też, mamo. Dobrej nocy, pa. Dobranoc. Janku, Michał, śpicie? Jasne. A ty, Wando? Ja nie zasnę, przecież ktoś na flecie gra. To jest Słowik. To nie Słowik. Jak nie Słowik, to kto? Ja. Spójrz, przez okno wskoczył chłopiec. Strój z zielonych nosi liści. Śliczny chłopiec? Taki sobie, śpi. Na pewno nam się przyśni. Nie, nie, on tu jest, naprawdę. Trzecie piętro, jakby wszedł. Jaką piękną ma fujarkę! To jest Fled! Ktoś ty? Skąd się tutaj wziąłeś? Przyfrunąłem. Przyfrunąłeś? Więc się przedstaw, bądź tak grzeczny. Kim ty jesteś? Nie wiem sam. Dzieci znają mnie z książeczki pod tytułem... Piotruś Pan! Chłopiec i ptak. Piotruś Pan. Piotruś Pan. To właśnie ja. Piotruś Pan. Piotruś Pan. Zna przygód sto. Piotruś Pan. Piotruś Pan. Poznajcie go. Piotruś Pan. Piotruś Pan. Gdy gwiazdy złocą nieba plan, z gwiazd sfruwa nocą Piotruś Pan i waszym snom cichutko gra. Myślicie słowik albo wiatr, a to naprawdę jestem ja. Piotruś Pan, Piotruś Pan, chłopiec i ptak. Piotruś Pan, Piotruś Pan, to właśnie ja. Piotruś Pan, Piotruś Pan, zna przygód sto. Piotruś Pan, Piotruś Pan, poznajcie go. Piotruś Pan, Piotruś Pan. Skąd przybywasz? Z mojej wyspy. Mieszkasz na niej? Okresowo. Są na wyspie tej tygrysy? Znajdzie się i to, i owo. Nawet i czerwonoskórzy? Owszem, na wojennej ścieżce. I krokodyl? Strasznie duży. Ach, och, i co? I co jeszcze? Kilka syren, mnóstwo ptaków. A piraci? Tych jak maku. Jak się wyspa ta nazywa? Jak? Bajlandia, przecież wiecie. Czy naprawdę jest prawdziwa? Najprawdziwsza z wysp na świecie. Bajlandia.
baj, Bajlandia, wyspa cudownych zdarzeń. Baj, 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 Bajlandia, na oceanie marzeń. Bajlandii, fale śpiewają brzegom. Baj, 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 Bajlandii, stale jest coś nowego. Schodź na brzeg tej wyspy. Żadne z was nie umie latać. To nas naucz, bardzo proszę. Wyspa jest na końcu świata. Nic nie szkodzi. A więc dobrze. Dzwonku, możesz wyjść spod łóżka. Kto to dzwoni? Wróżka, wróżka. Serio? Taka jak są w lesie? Tak, dzwoneczek leśny zwie się. Poproś, niech nam się pokaże. Jestem tutaj, na zegarze. Jaka piękna! Tak, istotnie. Srebro na skrzydełkach ma. Kto srebrnego pyłku dotknie, będzie fruwał tak jak ja. Dzwonku, dmuchnij w dzieci srebrem. No to dmucham. Ach, jak bajkowo! Załatwione. Hopla, z łóżek. Można? Spróbuj. Jestem w górze! Ja też! Ja też! Pod sufitem! Ach, to cudne! Znakomite! Co to? Na nas czeka. To nasz pies okropnie czujny. Oknem! Szybko! Hej, nie zwlekać! Odlatujmy! Odlatujmy! Hop, hop! Jestem tu, nad sadem! Za mną! Lećmy wróżki śladem! No... jak? Drogi takie małe, jak pudełka od zapałek. Już nie widać wszystko minów i podwórek. Utonęła w czarnym pluszu, nawet wieża na ratuszu. Ach, jak dobrze koziołkować pośród chmurek. Jak dobrze jest latać, jak dobrze jest fruwać. Jak dobrze powietrze dać nurka. Pawie nie latają prawie. Szkoda. Nie martw się, Michale, bądź gołębiem. Ach, wspaniale! Świecą gwiazdy jak słoneczka, nad gwiazdami droga mleczna. Jakie piękne, jakie zmienne bywa niebo. Czasem lecą nam na głowy srebrne kulki z chmur gradowych. Uciekaj, bo wyjdzie.
Minęliśmy trzy księżyce. Gdzie jest wróżka? Tam, przed nami. Widzisz jej światełko? Widzę. Janku, Michał, gdzie jesteście? Tu, na księżycowej ścieżce. Michał się gwiazdami bawi. Długo jeszcze? 4 mile. Hej, nie wleczcie się tam w tyle, bo was Piotruś pan zostawi. Hop, hop, już się dołączamy. Mnie się nudzi i chcę do mamy. Gdzie ta wyspa? W dole, nisko. Już jesteśmy nad tą wyspą. Więc lądujmy, daję słowo. Po co czas daremnie tracić? Nie pozwolą nam lądować. Nie pozwolą? Kto? Piraci. Są tam? Są. Słyszycie? Co to? To kojotów wycie. Zwołują się pikanini. Ach, Indianie! A za nimi idzie Hak i jego banda. Jaki Hak? Herszt, ciszej, banda. Przybił do brzegu wesoły roger, piracki statek nasz. To straszną jego ujrzał załogę, te śmierci spojrzał w twarz. Jo-ho, ho-ho, jo-ho, ho-ho, te śmierci spojrzał w twarz. Jo-ho, ho-ho, jo-ho, ho-ho, te śmierci spojrzał w twarz. Na naszej pladze, czarnej jak sadze, czaszka i kości dwie. Twarda, plarda, gromi mustarda, tak nasz kapitan klnie. Jo-ho, ho-ho, jo-ho, ho-ho, tak nasz kapitan klnie. Jo-ho, ho-ho, jo-ho, ho-ho, tak nasz kapitan klnie. Stracisz go, bracie, toś trup i kwita, idziesz na dno jak wrak. Bo nie ma bardziej czarnego typa, jak nasz kapitan Hak. Jo-ho, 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 ho-ho, jak nasz kapitan Hak. Jo-ho, ho-ho, jo-ho, ho-ho, jak nasz kapitan Hak. Kapitan Jakub Hak. Twarda, pularda, gromi musztarda, widzę w obłokach Piotrusia pana. Gdzie jest armata? Gotowa, szefie! Milcz! Wycelować! Wycelowana! Strzelać, plugawcy! Bum! Mam go wreszcie! Chłopcy! Piotruś, gdzie jesteście? Tutaj! Nic się wam nie stało? Uciekliśmy, ale grzmiało! Głupiec myśli, że nas dostał. Patrzcie, jak się śmiesznie puszy. Teraz będzie straszna piosnka. Nie chcę. Zatkaj chmurką uszy. Ja jestem Hak, kapitan Hak. Szpon zamiast dłoni to mój znak. Żelazny szpon, straszliwy szpon. Nie noszę broni, starczy on. Rozszarpię od razu żelazny mój pazur. O, na drobny mak. Rekina, niedźwiedzia, mrówka jak śledzia. To broń, żelazny Hak. Rozszarpię od razu żelazny ty pazur, oho, na drobny mak. Rekina, niedźwiedzia, jak mrówka jak śledzia. To broń, żelazny Hak. Załatwione tam u góry! Przepadł Piotruś, Jakub wygrał. Naprzód na czerwonoskórych! Teraz ja z nim będę igrał. Jakubie, hej, to ja, Piotruś pan. Piotruś pan! Za nic się ma, ha, ha, Piotruś pan! Piotruś pan! Zbladłeś jak ćma, hi, hi. Wypij tran. Wypij tran. Bo z ciebie drwi, hi, hi. Piotruś pan! Piotruś pan! Choćbyś podstępnych użył dróg, do łez mnie śmieszy taki wróg. W lot każdy twój odgadnę plan. Hi, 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 ha, ha, ha. Jakubie, hej, to mówię ja. Piotruś pan, Piotruś pan. Piotruś pan? O, żeś mieszkowie moi, draby, łotry z końca świata. Smarkacz żarty ze mnie stroi, a wy nic? Grzać? Gdzie armata? Bum,
Bums! Bums! Nie puszczę płazem! Och, och! Trafią nas tym razem! Piotruś, skąd ta cisza? Załatwione! Już po burzy! Krokodyla Hak usłyszał! Patrzcie! Zmykasz się kurzy! Ja jestem pan krokodyl, natura we mnie taka, że gdy wychodzę z wody, chcę zjeść Jakuba Haka. Tik, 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 tak, tik, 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 tak, chcę zjeść Jakuba Haka. Więc tropię go wśród buszu, lecz lotrzyk mi umyka, bo zegar w moim brzuszku zbyt głośno wciąż tik, tika. Tik, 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 tak, tik, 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 tak, zbyt głośno wciąż tik, tika. Lecz kiedy zegar stanie, o rety będzie draka, jak szprotkę na śniadanie Jakuba połknę haka. Tik, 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 tak, tik, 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 tak, Jakuba połknę haka. Tik, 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 tak, tik, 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 tak, Jakuba połknę haka. Ha, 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 jaki śmieszny! Połknął zegar? Tak, niechcący. Lądujemy. Chmury przeszły. Lądujemy! Witaj, słońce! Jak pięknie na tej wyspie ptaki, kwiaty i banany. I zwierzęta są tu wszystkie. Patrz, patrz, tygrys trękowany. Bawię się z nim prawie co dzień. Patrz, lew. Z lwem na spacer chodzę, czasem grzywę mu przeczeszę. Jestem przecież tutaj wodzem. O, wilk po ścieżce przeszedł. To wilczyca i malutkie trzy wilczątka, jakie miłe. A ja muszlę wyłowiłem. Szumi? Słyszę w niej ocean, trochę wiatr i trochę chmury. Patrzcie, łódka dnem do góry. I dziurawa. Zasmołuję. Ho, hop! Piotruś rozkazuje. Rzekłeś, wodzu leśnej bandy. Budujemy dom dla Wandy. Wolisz większy dom czy mniejszy? Średni, ale najpiękniejszy. Budujemy dom, najpiękniejszy dom, dom słoneczkiem malowany. Budujemy dom, najpiękniejszy dom, z liści będą domku ściany. Znakomita to jest myśl. Podaj mi liść, podaj mi liść. Podaj liść. Hej, podaj mi liść. Dzisiaj wyżej, nie marudzić! Ja już nie chcę, mnie się nudzi! Maluch ma dość! Ej, Michale, chcesz iść spać? Nie, nie! Budujcie dalej! Budujemy dom, najpiękniejszy dom. Zamieszkamy w nim do zimy. Budujemy dom, najpiękniejszy dom. Mchem podłogę wyścielimy. A to frajda, a to śmiech! Grzebać się z robotą. Czoło ocieramy z potu. Dość, a teraz meblowanie. Rzekłeś, wodzu Piotrze, panie. W oknie żadnych szyb, zamiast stołu grzyb. Jeszcze stołki mini moi. Jest gdzie spać i jeść. Proszę, można wejść. Już gotowy domek stoi. Kto tam puka, swój czy wróg? Dzwonek leśny. Hop, hop, tutaj, tu jesteśmy. Zabłądziłam trochę w drodze. Czy wam nie potrzeba srebra? Nie, wystarczy. Więc odchodzę. Rosy na śniadanko zebrać. Dyń, dyń, dyń. Wróżka.
łaska zawsze jest potrzebna. Dzieci są w domku. Bracie piracie, skradasz się? Skradam, jak lis, jak kotek. Gdzie kłaść truciznę? Tu, poukładaj. Psst, tu jeszcze, pod żywopłoty. Ile rodzynków dałeś do środka? Kilogram. Szatański plan. Psst, psst. Zrobiony. O, zemsto słodka, będzie się spyszna miał Piotruś pan. Znów się weselą, małe gagatki. Śmiech to żałobny, bo śmiech ostatni. Uuu, jaki zapach, aż w nosie kręci. Zamilknij, bo... Piotrusiu, wyjrzyj, ktoś tam się kręci. W nogi, kamracie. Hej, jest tam kto? Nie ma nikogo. Zobaczcie sami. Nawet wiatr w gęstych jałowcach zasnął. Lecz coś tam leży. Gdzie? Pod krzakami. To ciasto. Świeże, pachnące ciasto. Wysokie, pulchne, polukrowane. Cieplutkie jeszcze ciasto na drożdżach. Ciepłe, mówicie? Jak kocham mamę, można spróbować? Nie, nie, nie można. Dlaczego? Nudna jesteś i basta. My chcemy ciasta, my chcemy ciasta. Ciasto cud, lizać paluszki. Przynieś nóż, trzeba pokroić. Tyń, tyń, tyń. To dzwonek wróżki. Lećcie za mną, szybciej, śmiało. Lećmy. Lećmy, mili moi. Hej, dzwoneczku, co się stało? Nie zjedliście smakołyków? Nie. To wasze wielkie szczęście. Dwaj piraci w zagajniku wyśpiewują coś o zemście. Tam są, tam. Ach, tak się bałam, ale w porę przyleciałam. Lądujemy. Cii, słuchajcie. Aj, bracie, piracie, no ho, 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 bo zemsta już dokonana. Od dzisiaj na wyspie, no ho, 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 nie będzie Piotrusia pana. Jo, ho, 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 jo, ho, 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 psownego Piotrusia pana. Upiekliśmy ciasto, jo, ho, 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 świeżutkie lizać paluchy. Dzieciaki je zjedzą, jo, ho, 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 a smutne z nich. Chłopcy, naprzód, na piratów strzelać! Pifa! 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 Gwałtu, rety! Rety, gwałtu! W nogi! Hej, wygrana bitwa! Nad czym się tak zamyśliłaś? Przegnaliśmy ich i basta! Mama zawsze nam mówiła, nie jedzcie świeżego ciasta. Dość na dzisiaj mocnych wrażeń. Dokąd chcecie iść? Na plażę. Przyda się troszeczkę biegu. Za mną, do Złotego Brzegu. Wando, o czym teraz marzysz? Zgadnij. Pewnie o syrenach. Chciałam spotkać je na plaży, lecz ich nie ma. Jak to nie ma? Gdybyś dobrze się przyjrzała, zobaczyłabyś. Naprawdę? Wylegują się na skałach, tam wysoko. Jakie ładne, ach urocze, ach przecudne. Nie podzielam twych uniesień, dla mnie są po prostu nudne. Wolę już piratów w lesie. Fe, Piotrusiu. Leżą tak godziny całe, lecz spójrz, nigdzie się nie spieszą. Patrzą na rozbitku w skałę i bez przerwy włosy czeszą. Chodźcie do nas! Pieszamy, pieszamy.
Cztery z was niech tu przybędą! Kto nas woła? Piotruś pan! Skaczą! Płyną! Wnet tu będą! Czym możemy służyć wam? Weźcie nas na swe ogony! Bardzo chętnie! Kurs na morze! Na syreni w ogonach halo hej! W ten bajeczny, słoneczny, gniewy rejs! Wielkie straszą nas fale, a my dalej i dalej! Halo hej! Halo hej! Co tam koń na biegunach, co tam koń? Stokroć wyżej, to wyższe morska. Przystanek, Michał spadł! Znów się wdrapał, nie stworzył! Przecież jestem już duży, mam 5 lat! Dziękujemy wam, syreny! Płyńcie sobie teraz dalej! A my tutaj odpoczniemy na sterczącej z morza skale. Spójrz, zniknęły w wód głębinie. Zlękły się? Tak, ale czego? Łódź, patrz, prosto na nas płynie. Kryć się, czołgać się u brzegu, albo nie, nurkować raczej. Czy słyszycie to szlochanie? Rafa koralowa płacze. Wodza córkę zbytali klęski loże i na dobrela burbę drapać się chciała z nożem. Wodza prawe zginie przeklęta jak pierwszy lepszy szkół. Zaciśnij pęta, zaciśnij pęta, hej, mocno trzymaj sznur. Przestań wiosłować, bracie Bezwale! Niby dlaczego? Ślepa kuro, chcesz nas roztrzaskać? Jazda na skałę! Wyciągaj z łodzi czerwoną skórą! Wlecz ją za nogi, a ja za ręce! Aj, odgryzła mi ucho całe! Głupstwo nie będzie kąsała więcej, za chwilę przypływ zatopi skałę! Baj, baj, księżniczko Lilio Tygrysia! Ahoj, płyniemy! Szczęśliwych marzeń! Niechaj cię rekin popieści dzisiaj! Biada wam, biada, o blade twarze! Odpływaj, bratku, fala przybiera! Kurs na Rogera! Kurs na Rogera! Piotrusiu, ona się dźwiga, patrz! Znów koralowych raf słychać płacz. Nieszczęsna. Widok to okropny. Zniszczę piratów podły plan. Zębami zerwie sznur konopny z Tygrysiej Lilii, Piotruś pan. Hurra, na wyspę fruniemy teraz. Hej, jesteś wolna. Do swoich płyń. Ojciec mój, wielka czarna pantera, nagrodzi bladych twarzyczek czyn. Spojrzyj, Michale! Ojej, czy muszę? Co widzisz? Dzidyje pióro pusze, tygrysią lilię w tygrysiej szacie, czerwonoskórych krzyczący klan. Stójcie! Kto idzie? Wróg czy przyjaciel? My przybyć w goście do Piotruś pan. Wspaniały, biały ojciec nasz, ty być szlachetna, świetna, blada twarz. Ja chcieć wypalić z tobą ustroju fajkę pokoju. Fajkę pokoju. Wydać za ciebie, wytoczyć krew.
bajeczka. Olelele. O synu słońca, księżyca synu, tyś ze mnie sznury zerwał pirackie. Przed tobą dumny szczep pikaninów dzięk czynnym leży plackiem. Witaj mi wielka czarna pantero, powstańcie z klęczek o wojownicy. Piotruś pan wielki bal dziś otwiera dla całej wyspy i okolicy. Tańczą, ach tańczą pikanini, tygrysia lilia rusza w tan. My chcemy tańczyć! Hej, tańczymy! Chwała dla wielki Piotruś pan! To było piękne. Niezapomniane! Indiańskie rytmy, tańce i pieśni. Najwyżej skakał Piotruś i Janek. Szkoda, że wyszedł. Kto, Piotruś? Tak. Poszedł zobaczyć z dzwoneczkiem leśnym, czy gdzieś nie czai się Jakub Hak. Joho! Wyruszył na obchód wyspy. Joho! Wpadliście ptaszki, związać ich wszystkich. Kapitan Jakub. Tak jest, to ja. Ja jestem Hak, kapitan Hak. Szpon zamiast dłoni to mój znak. Żelazny szpon, straszliwy szpon. Nie noszę broni, starczy on. Rozszarpie od razu żelazny mój pazur. Ho, ho, na drobny mak. Rekin na niedźwiedzia, jak mrówka, jak śledzia. Ta broń, żelazny Hak. Rozszarpie od razu żelazny twój pazur. Ho, ho, na drobny mak. Rekina niedźwiedzia, jak główkę, jak śledzia, ta broń, żelazny Hak. Chcesz nas rozszarpać? Jeszcze nie teraz. Najpierw zaproszę was na Rogera. Chętnie zwiedzimy ten sławny okręt. Zwiedzimy! Śliczności moje, są tam narzędzia wszelakich tortur. Niech sobie będzie. Ja się nie boję! Zawsze i wszędzie znajdzie nas Piotruś. Twarda, pularda, gromi musztarda. Śmiesz mi to imię rzucać w twarz. Śmiem. Pożałujesz, licznotko harda. Do worków z nimi i biegiem marsz. Rusiu! Krzycz, krzycz na zdrowie. Hurra, okej. Okay. Udał się plan. Worki na plecy, że zimieszkowie. Nie znajdziesz szczeniąc swych Piotruś pan. Od brzegu wesoły Roger, piracki statek nasz. To straszną jego ujrzał załogę, tej śmierci spojrzał twarz. Jo-ho, ho-ho, jo-ho, ho-ho, tej śmierci spojrzał twarz. Jo-ho, ho-ho, jo-ho, ho-ho, tej śmierci spojrzał twarz. Ej wy, koło to zbiry pętaki. Tak jest, szefuńcu. Milcz, wściekły psie, dość grania w kości. Gdzie są dzieciaki? Śpią pod pokładem. Sprowadzić je. Rozkaz, szefuńciu, chwik się uwinę. Wyłazić. Słychać już kajdan brzęk. Chciałbym na statku mieć tę dziewczynę. Harda jak diabeł, lecz ma swój wdzięk. Chłopacki blade jak dwa opłatki, a ona w oczach ma dumy blask. Jaha, królewna! Milczeć, gegatki! Jesteśmy. Po co wzywałeś nas? Maleńka damo, czy wiesz, co zrobię? Ja? Postrach morza, kapitan Hak? Daruję życie chłopcom i tobie, lecz pod warunkiem, który brzmi... Jak? Musicie przysiąc tu na kolanach, na srebrny księżyc, gwiazdy i noc, że wyrzekacie się Piotra pana, a straci swoją nad wami moc. Wyrzec się Piotra? To przecież zdrada. To nasz przyjaciel. Kochamy go. Nie będę takiej przysięgi składał. Ja też nie. Ej, zabrać ją. Piękny jej oczom sprawie teatrzyk. Mocno do masztu przywiązać śliczną. Już przywiązana. Niech teraz patrzy, jaki bal sprawię drogim braciszkom. Odwagi, chłopcy! Jakubie, broń się! Wr-
Gruszka i Piotruś! Piotr pan, kamraci! Wiedźma ognisty! Oczy okrutne! Posieka wszystkich! Krzywdy odpłaci! Ratować życie! Skakać za burtę! Inni piraci! Już w ocean! Kruze, wyrzutki! Cześć, kapitanie! Jakubie Haku, skończona gra! Niech się rozstrzygnie, ty albo ja! Pokaż rycerskie twoje maniery, stawaj do walki twarzą w twarz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Wąs mi obciął. A masz, a masz! Głupi smarkaczu, chwyciłem broń, śmierć ci zgotuje, lewa ma dłoń. Dość mam twej pychy, twej mlecznej cery, twoich piosenek, co ze mnie drwią. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Zgubiłeś szpadę, więc podnieś ją. Szatan, nie dziecko, strach ściska krtań, ach, oj! Upadłeś, więc proszę wstań. Nie zniosę dłużej tej atmosfery, pot mnie oblewa, słabnie ma dłoń. Poddaj się! Nigdy! Raz, dwa, trzy, cztery! Co robisz? Morza, rzucam się toń! Zwycięstwo! Pirat skoczył do wody! Ratunku! Co to? To jego głos! Piotrusiu, popatrz! Tam jest krokodyl! Jakubie Haku, marny twój los! Ja jestem pan krokodyl, natura we mnie taka, że śród najgłębszej wody chcę zjeść Jakuba Haka. Miam, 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 chcę zjeść Jakuba Haka. Nie będzie już śród buszu sprzed nosa mi umykał, bo zegar w moim brzuszku nareszcie nie tik-tika. Mniam, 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 już zegar nie tik-tika. Dogonię więc na pewno dziś jeszcze Jaka Haka. Otrzyjcie leskę rzewną, nie warto po nim płakać. Mniam, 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 nie warto po nim płakać. Mniam, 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 nie warto po nim płakać. Teraz ja będę tu kapitanem. Ahoj, płyniemy! Ahoj, w nieznane! Baczność, majtkowie, flaga na maszt! Ja jestem Piotr, kapitan Piotr, niech drży przede mną każdy łotr. Piotrusiu! Słucham? My cię kochamy. Jesteś cudowny! Och, i wy też! Lecz czas już wracać. Dokąd? Do mamy. Nie! Tak, Piotrusiu. Zrobisz jak zechcesz. Dyń, dyń! Piotrusiu, to przecież dzieci. Mają swą matkę i dom i psa. Gdy będą tęsknić, znów je odwiedzisz, a z tobą zawsze przyfrunę ja. Rozchmurz się, proszę. Patrz, Wanda płacze. Nie płacz. Przylecę do ciebie znów. Będziesz czekała? Tak, zawsze, zawsze. Więc lećmy! Wyszło słońce na spacer, na niebieskie swe szlaki. Wyszło słońce na spacer, kwiaty budzi i ptaki. Młoci frędzle firanek, wstawać śpiochy już ranek. Na nas czeka i daje wam znaki, na nas czeka. Na nas czeka i daje wam znaki. Co to? Kto to? Gdzie jest Piotruś? Jaki Piotruś? Nie ma go. Chcieli zabić, chcieli otruć. O, strach, o czym te dzieci śnią. Wstawać, wstawać, moi mili, do łazienki, szybko, hops.
Wiesz, mamusiu, gdzieśmy byli? W łóżkach przez calutką noc. Nie, na wyspie. Ona leży... O, gdzieś daleko. Hen, hen, hen. Psst, mamusia nie uwierzy. Powie nam, że to był sen. Kołcho uwierzyła, no, do dzieci tresowana. Widziałam przecież, przyznajcie sami, wasz taniec pod gwiazdami. Pies musi nocą czuwać, a dzieciom chce się fruwać, więc odlatują gdzieś hen w nieznane, pozostawiając mamę. Nie szczeknę o tym pani, lecz proszę was kochani, gdy znów ochota wam przyjdzie nie spać, zabierzcie z sobą pieska.